Sadag. Napalabas, napan ni Misty iti balay ni Don Amado, ket nairana anilay ket ti addaijay. Saan a pinastrek ti balasang ni Misty, iso analaos ti pungtot na, ngem binales na nilay ka, babaan iti panangibagana, nga apaman a makapaimbag iti husto ni Albert, ket agkalaysadan. Iti sabali abangir, kinasarita ni Don Fausto ni Dan. Nagbalin manan akalasag ni Dan iti panagsarita da ka ni Don Fausto, tapno maarabid na ti amin akayat na. Kabayatan na, napan ni Misty iti ospital. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Asidag akon iti ayan ti silad ni Albert dito ospital. Makitak manan ni Albert. Jak agsardang aging gaasa anak ngagbaligi konak langarutan. Iso nga aramidak ti amin apamuspusan. Misty? Uy, si kamat gayam si Ma. Nagturad kamatan amang birbir nga slatan kanya. Gapo ta saan arombang arauman tikasken ka. Anya? Nagturad kan bakit si Ma? Asino ka kuma nga agsao kanyak iti kasta? Amok amay sa aklaeng agagangay ataw. Ngam daytoy titandaanam. Iti kanito ang mapasakitanan nilay ka. Nakasaganak ang makirikyar gapukan kuana. Anya? Kat saan ko nga ipirit nga uray asino pa'y ti makarikyar ko. Uray pa'y baknang akaskan ka. Maawatam mo't siguro dayta, Misty. Ti awanan bain a babaunan dati takaritan. Nagturudan anang ibaga kanyak iti kasjay. Saan ang mabalinti kastoy nga inaramid na kanyak? Diyak itulok! Mangan kan iho, supuan ka. Albert iho, pangasim. Bayan na kumamat amang serbikan ka. Laika. Ha? Laika. Anyan, iho. Siyak nga inam ti adda ditoy. Ngam apay anilay kapailaom ti sa pulam. Di na ka di kayat ang mga sikasukan ka. Laika. Nasakit ti kastoy nga araramidam, Albert. Ngam ikagumaak ti agbalin anatipkar. Takas ina. Pagrebengak nga ipaay ti amin akayat mo, anak ko. Oh, Misty, iha. Adda ka matgayam di tiruar ti silid ni Albert. Tito Amado. Oh, adda ka di parikot? Simrek ka din dita silid ni Albert. Saan pa tito? Ne, apay nga iha. Misty, anya ka di ti mapaspasamakan ka. Adda ka di parikot? Pangasim iha. Ibagam kanyak no anya ti parikot. Iti kasta. Amok do anya ti aramida. Kumusta ni Albert, nana si Mang? Kas iti sigod. Nakaturong ni Albert itay napanak ija ospital. Kasta ka di? Wan, Laika.
Amom kadi no asino tinaranaak iti ospital, itay agawid akon. Ha? Asino, nana? Ni Misty. Ha? Nana, anya tinapasamak? Jakon nalapdan ti bagik. Talaga akinumprontar ko. Anya? Anya tinaramid na kada kayo? Dinangran na kayo kadi? Nakasagana ak adangran na no bilang laeng layka. Hanggang di namat na aramid. Iso anawaya ak anang ibagakan kwa na asar dengan nakakuman. Kalpasan na, pinanawa kon ija ospital. Inaramid ni si Mang ti kasta. Wan, Tita Caridad. Ang mga noadamat amo may papanitikas jay nga inaramid kanyak ti babaunan nyo abakat. Anya kumati amok dita, Misty. Amangan mo't no nakam mo pa yan tikas jay nga inaramid kanyak ni bakat simang, Tita Caridad. Mabalin ka di, Misty. Di nagpabasulan iti jakmat inaramid. Amangan na nalipatamon, no asino ak. Tita Caridad. Nagado at tao ang mabalin mo akalapanan. Ngam siyak pa'y laong tisang duam? Ha? Makamuka iti biyag mo. Tita Caridad! Mabit lang! Tita! Pinanawan naklatan. Jaske, madida ito'y ang mapaspasama ka. Saan ang mabalinda ito'y? Ininutan ti panagpapigsa ni Albert. Ininut met amarikrik-nak anakarkaron nga agbalin a komplikado ti amin. Nakarkaron asabali ita ti jar ni Misty. Sana nakasidi. Santo marikrik-nak nga iti mabiit. Maamuan nanton tipod no. Sa bagay, ninamnama ko na mapasamak da ita. Amok amay baskag tumot lang ti amin. Ganti lang kayat ko. Maurnos kumapay ti biyag ni Laika sakbay ang mapasamak da ita. Masiguradok ngamin. Ni Laika ti agbanaga nakakaasi. No saan ang maurnos ti amin sakbay amay baskag ti pudno. Amkak nga amangan awan ti mangikalilis kan kuana. No ita na maduktalan ti agpaiso. Iso anas ka na masiguradok nga umuna ti talgad na. Saan ko mga minarumbang adinaritsam ni Doña Caridad, Misty? Dan, Itikas di nga imbagam ken kwa na. Arignan a pinabasol mo. Amo mo ni Doña Caridad, no niya ti di na kayat. Dahita ket ti makumprontar. ngam saan ko akinumprontar ni Tita Caridad? Arignan a kinumprontar mo. Gapoy tikas di nga imbagam ken kwa na. Ket masiguradok, aday ta ti di na nagustuhan. Anya ti rumbang nga aramida, Dan. Nasken nga agsakripisyo ka. Tilmonam ti pride mo. Nasken a maisublim ti panagtalagken ka ni Doña Caridad. Amom Caridad, manipod nagsubli ka dito silid ni Albert. Kalpasan ti panagsarita yo kini Misty. Saan ka na matagtagari? Anyaya ti nagsaritaan yo. Takas lakit din nadagsen ti parikot mo. Awan ti parikot ko, amado. Di nakpagdanagan. Kasano adyak ngagdanag no kastamo ti madmadlaw ko kan ka. Ang mga nubannog ko laang daytoy, gapo iti kaaddak diti ospital. May sapay day ta apakas daawak. Saan mo tanas ka na si Kati Agriga? Ngamapay nga minakumpetensya ang pailaang ti rumbeng nga agarami diti kasta. Panunuta man na imbag, Caridad.
Saan mo ang mapaglibakan? At talaga adakkel tinaitulong ni Laika. Itiinino na panagimbag ni Albert. Apay no italagtan kan kuha na tipan nakataripato ni Albert. Mamati ka na dardaras ang makarecover ti anak ta. Nang runa kat tinagan na akanayon ti balbaliksan ni Albert tunggal makapuot. Sige. Umanugot akon, amado. Laika! Laika! Apa yun, Nana? Patya ka pakaragsakam daytoy. Ha? Apa yun, Nana? Kaawawag ni Senyor Amado. Mapanta ka no itamot langit ja ospital. Tadatan timang bantay ka ni Albert. Aging nga agimbag iti husto. Agpaiso, Nana? Wen balasang ko. Agbisi-bisita dala ka noon. Diyos ko, napatganti kararag ko. Ala, agrobwat ka nga rodan. Saan arumbang apagurayan ta ida? Kagura na ka di, wala talaga di na kaya ta kasarita. Anya man ang tisidir mo kanya. Takas naman ang tijar mo. Nabanugak, Papa. Kaya't ko tiya ginala. Isa ano aday bagayo. Numabalin. Inton maminsanton. Anya. Mabalin ka di, Papa. Ala, ingka ginanan, Misty. Oh, nabsog ka din, Albert? Nasayat mo to, kasta. Oh, tumaram da ito, Kasta, oh, adto'y ti danom. Uminom kan. No makaturog kan, maturog ka lata, tapno makainana ka, ha? Di kagdanag. Ada akla ang dito ay. Saan ka apanawan apulos? Balasang ko. Nakaturugan ni Albert. Madlaw ang naragsak. Gaputas si kantimang tartaripato kan kuana. Nalaos mo tiragsak ko, Nana si Mang, tama pagserbiak ni Albert. Laika, Ikarkararag ko asapay la kuma. Tama ka recoveran adagos. Tapno makaawid mo tan. sapay la kumangarod balasang ko. Nagpautan dito ospital ni Albert. Sigurado adakulan ti gastos da diti ospital. Awan anyaman nakadakwada ti gastos, balasang ko. Amom batabak nang da. Nana, Ti importante kadakwada, kat ti karadkad ni Albert. Panagkunak katrumbang laang adumistansya akbit. Sa anak pa lang agparang kadakita karidan. Aging gaiti adda iti ospital ni Albert. Amok ani papati kanayon amapan ijay. Tapasaray adda pagsaritaan da ni Tito Amado. Baybay akpay laang ani papati umasidag kadakwada. Ngem saan kumat akomprontaran ti amak. Tapno mapunas ti anyaman amadi nga atap na kanya. Ikagumaak alapdan ti bagit. Tapno maliklikak mat ti agdarasudos. Kat maliklikak ti bidot. Apa di ka pala nakasukat? Amado, Adda ka direk-rik na Ibagam kanyak no direk-rik na tapno amok ti aramidak. awan ti sa gubanit ko. Sigurado ka? Patyanak, awan ti sa gubanit ko. Nukas na nga rod, agrubat kan Di ka kadi maragsakan? Talaga di ka maragsakan. Nukas ta, saklangan ti mapan di ospital. Mabiit laang, Amado. Apay, karidad. Madanaganak namin. Kasladyak maaklon no anya dagiti sumaron no ama pasamak. Anya ka kadi. Saanan nga importante dayta? Tinapateg,
ket agawid itan ni Albert. Anya ti mapasamak ita tanakarwaran ni Albert iti ospital. Gagayem, di yuliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagranada mistik ken Doña Caridad iti ospital. Nakarkaron anadagdagan ti gura amarikrik na ti immununa. Gapo iti imbaga ti baket, anakasagana da ito'y amakirikyar, gapo lang kani Laika. Kinasarita met ni Don Amado ni Doña Caridad, tapno ituloknan ani Laika ti mga sikaso ni Albert iti ospital. Tangay ti balasang ti kanayon asapulan ni Albert. Iti sabali abangir, inkadeng ni Misty adumistan siya pailaang iti pamilya ni Albert. Tapno maliklikan na ti makaaramid iti banag a makalapad iti plano na. Kabayatan na, kinasarita manen ni Amado ti asawa na. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Caridad, ibagam kanyak no adarikrik naam, tapno amok ti aramidak. Awan sa gubanit ko. Sigurado ka? Patyanak. Awan ti sa gubanit ko. Nukas tangarod, agrubwat kan. Di ka kadi maragsakan? Talaga di ka maragsakan. Nukas ta, saklangan ti mapan di ospital. Mabiit laeng, Amado. Oh, apay, Caridad. Madanagan ak ngamin. Kasladyak maaklon no anya dagiti sumaruno ang mapasamak. Caridad, anya ka kadi. Sana na day tati importante. Tinapatag kat agawid itan ni Albert. Oh. Di ka kadi maragsakan? Siyempre, naragsak ak, Amado. Takamaudyanan na. Agsublin iti normal ti amin. Nagimbagan ni Albert. Matlagayam, agtignay kang ruden. Kapintasan mo't lang amin, adata mismo ti mangirwar kini Albert ije ospital. Agyaman naklay ka, tadi nakbinaybayan. Siyak ti rumbang agyaman, talinaban ang tipaggan. Sikat ti makakapo. Albert, Iti kaadda kita lipuspos ni pagkad. Sikat ti pinampanunot ko. Awanan ti sa balipay. Saan ko may tulok adyak matungpal dagiti inkarigkan ka? Adi ka panawan. Asyak tagbalin na sadag mo iti tungpal biyak. Iso na laeng, tanabaligtad ti pagteng, idi na disgrasya. Tas ika tinagbalin na sadag ko, Laika. Sika tinagtaudan ti tibkar ko. Tikirit ko, tak nalabanak ni patay. una yan, Albert. Oh, apay nagsangit ka. Diyak na malaptan ti bagi. Ngamin, matignay tirik na kadagitin sawang mo kanya. Senyor, naipan ko amin ng ijay lugan dagiti naaramat ni Senyorito Albert diti ospital. Nasaya at launay mo kasta, si Mang. Inakayabanan nilay ka, taumuna kami, senyor. Agtaksi kami laengan. Si Mang, makigiddan kayon kada kami. Naglawa mo tilugan. Senyor, maawatan da kami kumamot. Amangan no saan akayat ni senyor at ikasta apang panunutan nyo. Si Mang? Isu nga uray no umuna kami, senyor. Padaanan da kayo laengan ijay balay. Rumor itan ni Albert iji ospital, Misty. Naibagan kanyak dayta ni Papa iti rabi.
Amo, bilibak matken ka. Na ikagumaam ti saan ang nagpakpakita kadakwada. Iti unos ti sa magmamano alawas. Sika tinang isuro kanyak ngagbalin anatip kardan. Ngagbalin anadiskarte. Iso aramid ko dahit na. Misty, Naguli makakmat iti unos ti sumagmamano alawas. Ngam ita ta makarwaran ni Albert. Saanen arumbang nga agmot tala nga klatan. adakin ka dayta. Saan kan alapdan? Tangay ammo kon akabailam. Ngam no bilang laan. Adak iti likodam, Misty. Tandaanam dayta. Dandani din na kaya't apalubusan itay ni Albert, nana si Mang. Naimbaglakit din, tanaay ayok matlaang nga umunatan. Anya nga'y tinadlaw mo adjar ni Senyora. Saan nga tagtagari, nana? Ay, sapay lakuma tamaurnosen ti amin. Anya ti kaya tiyo asawan? Sapay lakuma taag talinaedan akalmado ni Senyora. Saan na nakasidi akanayon nga agpungtot. Ha? Sapay lakuma tatalaga ang nagbaliwan. Kat saanen nga agsublipay ti sigod a kinauyong na. Idaw-dawat tayo akasta kuma, nana. Ne, adan lugan, nana. Adalakit din da Albert. Si Mang Putdan. Jakun nakapan ni ospital Panyero, taday na si Kasok. Maawatag, Panyero. Awan ang yaman na. Agyamanak no kasta Panyero. Ket, kumusta ni Albert? Mayatern, nagsublit sigo na ganay na. Isu na lang tako na ti doktor, kasapulan na latatay na. Masikaso naman itante kaso. Panyero, Nalaing di abogado ta Panyero. Patsek amay pabalod jo ng maneho iti lugan ang nakadisgrasya kani Albert. pagsalitaan mi pa'y data. Tamumeten, di mi nasikaso iti ka po iti danag mi, iti kasasad ni Albert. Uwan nga rod Panyero. Kita agtupay na niya ti mapagsalitaan mi kada Albert kan karidad. Okay nga rod Panyero. Noon yaman ti may tulong ko. Ibagam lang. Napagtumar mo ka din ni Albert. Nalpasan, senyora. Nasayat. Saan arumbang amaliwayam apagtumaran iti oras. Nalawag ka dilay ka? Uwan, senyora. Di kayog danag. Tasaan Wan kan saan lang ti sungbat timbagak. Senyora. Saan ko masapul ti ado asao. Wan no palawag. Simple lang ti bagbagak. Iso anam na maagmat ang maawatam. Uwan, senyora. Kasta. Kasta ti panagsungbat. Saan anagadupay laang ti bagbagam. Kunak no ada na panampapa. Ada ka matgayam dito balay. Nairing Pasko na sa patimbagakan ka nga si Kaswag. Kat, di kay mapan ijay ayan datito Amado? Anya nga iteramid ka jay iha. Idi adda iji ospital ni Albert. Masansan mati ka adayo iji ospital. Ngam itata nakarwaran. Iha pa nga asim. Santa ko man napagsaritaan dayta. Papa, Ipakpakitak iti ti panakipagriknak iti pagdaldalan ng dagiti agasawa. Iswamasan sana ka di ospital. Agam itata nakalasatan ni Albert iti paggad. Anya pala kumati aramida ka jay. Kat, anya ti plano yung aramidan ita, Papa. Naimbagan ni Albert. Nakaawidan. Nakalasatan iti paggat. Misti pangasim. Di mo kumarugyan manan. Jak kayat nga damanan sa anta pagkinaawatan. Iso pangasim. Ta sa anta pagsaritaan dayta. Kunak tumet ngamin kan kabalasan ko. Saan laeng ang nailasag ni Senyora Caridad tinaalas nga ugali na. Na ito lang na pa yun.
Nana, Ay, panagkunak kat saanen nga agbaliw dayjay. No nagbalin man anasingpet kan kalmado iti kalabas, dayjay kat gaputaad da ija ospital ni Albert. anyan ang nagalas no kasta, Nana si Mang. Naku namon, Saan nakapaapekto kay ni Senyora? Panunutak-latan ni Albert. adaken ka dayta. Karbengam dayta, tagayan ayat kayo kat ngarod. Aganad ka balasang ko. Amangan no agur uray la itinapintas agundaway ni Senyora. Kat anyapay ti aramidan na. Kaano ang mapanta iti lugar ang nakadisgrasyaan ni Albert? Caridad? Kaya't ko ang masigurado ang malungsot iti pagbaludan dayjay nga awanan bain. Ha? Dandani natay ni Albert gapukan kwa na. Iso akayat ko ang madusa dayjay at tao. Panagkunaket, yuman tapay ni Albert ti may papaniti dayta. Talaga ka di adi ka agpampanunot, amado? Wano kayat naklaang akontraan. Anya ka di manin dayta nga ipagpagaham. Saan na nanaskan ay yuman tapay ka ni Albert di amin? Datalatan ti agtignay. Basta ti kayat ko, malungsot iti pagbaludan dayjay at tao. Gapo iti dandani panakatay ti anak ta. Tangay kasya tinakunakin ka ti amam. Anya nga ro ti plan-planom nga aramidan ita. Diyak pa'y nga rin mo, Dan. Iti kasya anasa o ti amam. Masigurado ka saan nga interesado dayjay. Ada kayo pa'y laang ken ni Albert ti agkatuluyan. Anya? Nalabit ang nabannog mo ni Sir Fausto. Ang makakitkita ken ka amasaksakitan. Isu adinan ipilit pa'y ti anyaman at tulagan da idi ken ni Sir Amado. Saan ang mabalindan? Diyak umanugot. Misty? Nalpasan ti saritaan. Iso adyak umanugot asaan ang matungpal. Noan niya ti saritaan. Iso nga rod ti rumbang amasurat. Pinapudno na iho, saan kumakayat ni mama makasarita ka pa'y? May papaniti daytoy. Ang para kanyak, nas ka na maamwak ti opinyon mo. May papanitan niya, Papa. May papaniti tao. Ang nagmaneho iti lugan ang nakaaksidente kan ka. Anya ka diti sasaada ni tibiyag da dya tao. Sigun kadag iti imunan a report. Makipaspasada laeng. Sana kukwa jay minaneho na iti na-aksidente na ka. Nakabalo din. Saan ka di, Papa? Wen, takinaswan dagiti pulis. Gaputan na bartek ang nagmaneho. At damot dunor na, gapu iti aksidente. Ngam, sana kaskan ka grabe. Iswa na ibalo dadagos, apaman anataming dagiti dunor na. Kastamat lagayan, Papa. Apay pala nga ruta kayat yukon ni mamangay darom. Ha? No siya klamay sa. Saan ay nakasapulan, Papa. Agyaman tayo langan iti Diyos. Tanakalaso takitikas siya na pasamak. Isong hadtuya kita. Si kakaratkan. Kasta ti desisyon mo? Wen, Papa. Awan ti plano ka mga darumpay lakan ko na. Kasi tinakunak. Agyaman naklangan iti Diyos. Tanakalasa takita aksidente. Makaamundag iti polis iti dayja tao. Takunayo mo't anabardag iti nagmaneho. Kaso mo't lang dayjay, Papa. Naimbag ta nakapasyar ka. Sa anak mo't siguro ang nakasingasan ka di. Saan met, Panyero? Agyaman ak panyero. Aywan, ni Caridad. Adda na panan na. Ang mga numadamdama pa nga agawid dayjay. Kasta ka di. Wen, iswadyak pala na ibagakin kwa na ti kayat ni Albert.
Asan min nga ireklamo pa'y tinagmaneho itilugan ang naka-aksidente kon kuana. Kasta ti kayat ni Albert? Juan Panyero, ngam ti parikot ko kat ni Caridad. Di na lagi ti magustuhan tinagbalin a desisyon ni Albert. Talaga ti mawit kan ka ti anak yun ni Caridad. Nasingpat, sana kas kadag iti daduma akapadpada tayo iti biyag anaturay. Awan asida. Panyero, Amok asanto alumda ang nilay ka iti sidong na. Panyero Amado, Isungawan Apolos ti makunak. Numaipapanan iti relasyon da Albert ken Laika. maawatan ka iti dayta anak ko nam, Panyero. Iswa pa nagkunak. Ket saan arumbeng apagbayagan pa iti amin. Kasayatan siguro. No iti kabiitan na panawan. Ket makapagkalaysan da Albert ken Laika. Anya ti maibaga ni Don Amado iti singasing ni Don Fausto. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy, tinubela tayo ano pauluan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itim kay Panang Tarabay.